Kei te mura o te ahi ngā kaiwhakahaere i te hōtaka MasterChef mō te tānoanoa tikanga Māori, arā, mō te tuku tāngata kia noho ki runga paparahua. Hei tā Ahorangi Ranginui Walker, he kino taua mahi ki a ia, he tauira hoki o te kūare o te ao Pākehā. Kororītia ngā hēki ki roto i te ranunga. Koinā tētehi tohutohu a te pouako tunu kai. You need to stir it as soon as the egg goes in obviously because you want to combine all the egg in there. Engari kei hea te tohutohu kia kaua e noho tō tou ki runga i te tēpu mahi kai. He tēpu te tēpu. Ā tōna wā tērā pea ka utaina he kai ki runga. Ahakoa e whakapae ana ehara tērā tēpu mō, he tēpu mō te kai. Kei te mōhio tātou i tērā āhuatanga. I roto i te hōtaka o MasterChef i ngā pō mere, e noho ana ngā kaiwhakataetae i te tēpu. Koinei hoki te tēpu whakaatu i ngā kai kua tunua e rātou. Me whakamutua rā tērā mahi, ā, Ka kite atu tērā mahi hē hei tauira mō te katoa, ana ka haere tonu te āhuatanga o te kūare i roto i a rātou. Ko Imagination Television te kamupene hanga i a MasterChef. Kāore rātou mō te kōrero, engari hei tā te māngai mō te reo tātaki i roto i tēnei īmēra, kāore te kāuta e noho nei ngā kaiwhakataetae i te kāuta mō te mahi kai. Anei taku whakautu ki a rātou. Tēnā, Me haere koe ki te wharepaku, utaina atu o kai ki reira, a kainga. Me mea e whakamomori ana koe ki te kai, a ka mihi au ki a koe. E ai anō ki te reo tātaki, koinei te wā tuatahi kua tae mai tēnei momo take ki mua i tō rātou aroaro. Engari ahakoa te aha, kei te mōrikarika tonu tēnei momo ki a Ranginui. Wētahi rā e mōhio ana, Engari te nuinga kai te kūare tonu. Ā, koinei tētahi o ngā āhuatanga kei waenganui i a tātou, te iwi Māori me te, me te iwi Pākehā ināianei. Ā, mā tātou rātou e tohutohu. Ko te tohutohu a Ranginui Walker ki te marea, kimihia he kaitohutohu Māori hei āwhina i a koe kia kore anō ētehi atu e raua atu ki te kōhua. Roihana Nuri, Te Karere.